Цӕгат Ирыстон хъуамӕ суа амалхъомдзинад ӕнӕкъуылымпыйӕ кӕм рӕздзӕн, ахӕм регион. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав йе рвылазон ныстуаны дзырдта инвестортӕн ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ саразыны тыххӕй. Куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Ирыстон цӕттӕ у ӕмгуыстадмӕ, фӕнды нӕ экономикӕйы рӕзтыл кусын. Дӕнцӕгӕн ӕрхаста фарон нӕм компани Метро кӕй фӕзынд, уый. Битарты Вячеслав ма радзырдта, фидӕн нӕм компани Леруа Мерлен дӕр кӕй фӕзындзӕн, уый тыххӕй. Кӕд уыдзӕн уыцы хабар ӕмӕ йӕ саразынӕн цӕуыл бакусын хъӕуы, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг. Нырма уал ацы ран у афтид быдыр, фӕлӕ цалдӕр мӕйы фӕстӕ ам бындур ӕрӕвӕрдзысты егъау базарадон центрӕн. Цӕгат Ирыстоны тагъд фӕзындзӕн ӕппӕт дунейы дӕр зындгонд куыстуат Леруа Мерлен-ы хай. Компани уӕй кӕны арӕзтадон ӕрмӕджытӕ. Нӕ республикӕйы райрӕзты агентады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм инвестортӕ стыр ахъаз фӕуыдзысты нӕ регионы экономикӕйӕн. Приход Леруа Мерлен еще одного международного игрока. Леруа Мерлен Цӕгат Ирыстоны кусынмӕ цӕттӕ у. Ам ӕнхъӕлмӕ кӕсынц инвестортӕм. Леруа Мерлены тыххӕй куы дзурӕм, уӕд ацы компанийы руаджы нӕ республикӕйы цӕрджытӕн канд асламдӕр арӕзтадон ӕрмӕджытӕ ӕлхӕныны фадат нӕ фӕзындзӕн, фӕлӕ нӕ республикӕмӕ раздӕхдзысты иннӕ регионты ӕлхӕнджыты ӕргом дӕр. Дзырдӕн зӕгъӕм, Кӕсӕг-Балхъарӕй ӕмӕ Дагестанӕй Ирыстонмӕ ӕлхӕнджытӕ цас фылдӕр ӕрбацӕуа, уыйас рӕвдздӕр рӕздзӕн нӕ экономикӕ. Стыр ӕмӕ зындгонд инвестортӕ уыдзысты нӕ регионы экономикон ӕдасдзинады ӕвдисӕнтӕ. Ахӕм дӕнцӕгтӕ Цӕгат Ирыстоны ныридӕгӕн ис. Фарон нӕм фӕзынд ноджыдӕр ма иу стыр гипермаркет Metro Cash and Carry. Ацы компаниимӕ та дыууӕ азы размӕ бадзырд бафыстой инвестицион форумы Сочийы. Мы подготовили совместно с правительством республики пакет документов на присвоение статуса нашему проекту как масштабный инвестиционный проект. И э, спасибо большое, мы э, получили статус этого инвестиционного проекта, и, может быть, э, вот такая, такое замечательное решение позволило нам реализовать этот проект действительно в рекордные сроки. Гипермаркет сарӕзтой хӕрзчысыл рӕстӕгмӕ, байгом ӕй кодтой ӕхсӕз мӕйы ӕмгъуыдмӕ. Уый руаджы нӕ республикӕйы фӕзынд 200 кусӕн бынаты ӕмӕ 60 милуан сомы ӕрвылазон фиддонтӕ бюджетмӕ. Уымӕй уӕлдай ма бынӕттон амалхъом адӕймӕгтӕн фӕзынд фадат сӕ продукци Уӕрӕсейы иннӕ регионтӕм ӕрвитынӕн. Нӕ республикӕйы райрӕзты агентад уымӕй сарӕзта, бахӕлӕг кӕнӕн кӕмӕ ис, ахӕм уавӕртӕ. Ӕмӕ ныр Цӕгат Ирыстоны ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕндӕр инвестортӕм дӕр. Выбраны ключевые направления, Цӕгат Ирыстонӕн ӕвзӕрст ӕрцыдысты йӕ тыхджындӕр ӕмӕ хуыздӕр инвестицион миниуджытӕ, се хсӕн логистикӕ, аграрон-промышленнон къабаз, ӕнӕниздзинаддзӕбӕхгӕнӕн курорттӕ. Ацы къабӕзты сӕйраг инвестортимӕ кусӕм ныртӕккӕ. Метро ӕмӕ Леруайы фӕзынд нӕ куыстӕн бындурӕвӕрӕг у, дарддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ног инвестортӕм. 2018 аз Цӕгат Ирыстоны у инвесторы аз, ӕмӕ нӕ республикӕмӕ инвесторты ӕргом раздахыныл куыст цӕудзӕн дарддӕр. Куыд загътам, афтӕмӕй ӕппӕтдунеон компанитӕ Ирыстоны фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕнынц, уый дзурӕг у, амалхъомдзинады гӕнӕнтӕ нӕм кӕй рӕзынц, ууыл. Биджелты Бертӕ, Ӕлбегаты Генриетӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.